my favorite recipes. Makastay agaw, kasandikam, sikan si Chef Rafi. Inkamsaw to pagiraw mi. The meat for today is pork and shrimps. We'll film this in Yogad. Do you guys know where the Yogad live? Chagee is the only place where they speak Yogad. Tatomaw ang matansaw yulawang no yogad. Jesaw yumapa. Follow me to my hotel and we'll start cooking. Today we're cooking patola or kapatiti. Does the patola look scary to you? Well, it's not. Sa weya agaw, maggakukan to mananam ya kaldo. Kabatinggan an numiswa. Bakit ba akong pinili mo sa lahat ng mga pinsan ko? Because you're the fattest kapatiti, not titi. These are the ingredients. Je danumawag ya Ricardo. If you're not in the Philippines, you could buy all this in your Asian market. Miswa noodles come from China. It's true that miswa noodles are from the Philippines. Let's start cooking! Tegafuanan tam yung maggako. Let's decapitate all the shrimp. Dulatan tam yung urang. We'll use shrimp skins and head for the broth. Make shrimp broth. Palwagan yung ulo na. Gaddu-gaddun yung karne, sibuyas, ano bawang tukon nasaw. Now let's saute the onions and garlic. Igisa yung bawang ano sibuyas. Kabatinggan ay waramegat yadullana, ang tumawag yadullatan. Chop up that kapatiti. Add the pork. Palwagan no yung baboy, kinggad to malunag yung tabana. Gakon tumapi. Now let's drain the broth. Idaggay urang ostro yu danum ya napalwagan to ulo no urang. What a delicious broth. Now add the sponge gourd. You don't have to remove the seeds. Idaggam yung miswa. Yung pansit no miswa ay fino o mempit. Igakumlan to tata minuto. Jeranikam ang makasandi ka adad duno patis ya ikibo o iyekko. And now let's learn a Yogad proverb. Yutolay ya ame na tataw ya langin yung naggafanan na ame na makigad yung angan na. Poto na no to dono sibuyas, ano na prito ya bawang. You can also put chicharron on top. Namunarayak kanan, mananam balada, China style. mabalat to pagiraw mau, I would like to thank all these people, and including the horse, for eating my table scraps. Girawan dakan daman na tumamit taya lingguan to chefrafi.com.